Puak Bu, buleh ko dok ambo Said royo same nok tupe? Kalu begitu, bulehlah naik atah kepado kereto lembu Pok Abu ni, buleh. Nyanyi bayo selagu buleh-buleh naik kereto lembu Pok Abu ni. Buleh aku mu ado lagu, Mak? Oh, buleh lah. Mu teh dulu. Aku tak apo, kami tak abih sungguh. Mulo dulu, Said. Lagu gapo bayo? Ikut mu lah lagu berapo pun. Lagu tu, hok lagu namo doh, hok mu suko ngan bini mu tu. Lagu mano doh? Lagu ambo putuh kasih mu sayang lah maso ambo isteri. Ha, yang kejap lagu tu lalu. Ikut lagu gapo pun, lo, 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 lo. Tok Tenek ambo duduk laki bini, tengok ore lawa tamboh pulok muko licin. Duk di keda semuo beli belako. Tok demo dang kito duduk rumoh sewo. Kito duduk rumoh sewo. Lah, biyo, lah, biyo. Kito ore darak baru tera duduk di leh. Tok panda siak tamboh pulok tok reti style. Buleh bini hok bereh jale. Habih licin Said weh, tingga sela seluar sehe. Tingga sela seluar sehe. Mulo samak, mulo samak, mulo samak. Waktu pete dio bedok, dio belecu. Tepak pasa male buleh kato lombor satu. Duk di keda semuo beli belako. Tok demo dang kito duduk rumoh sewo. Kito duduk rumoh sewo. Mu Said, mu Said, mu Said. Tok Tenek ambo duduk laki bini, tengok ore lawa tamboh pulok muko licin. Duk di keda semuo beli belako. Tok demo dang kito duduk rumoh sewo. Kito duduk rumoh sewo. Lah, biyo, lah, biyo. Kito ore darak baru tera duduk di leh. Tok panda siak tamboh pulok tok reti style. Buleh bini hok bereh jale. Habih licin Said weh, tingga sela seluar sehe. Tingga sela seluar sehe. Mulo samak, mulo samak, mulo samak. Waktu pete dio bedok, dio belecu. Tepak pasa male buleh kato lombor satu. duduk rumoh sewo, kito duduk rumoh sewo. Abe Mak, duk semut gapo doh, Be Mak? Ah, jange tok tahu, Said. Aku nok tani aye ke ni. Aye aku ke hok lepah belake tok gaji kaloh. Ha. Oh, Be Mak nok gi belago aye pulok? Belago lah. Gini, Mak, mu wak nyayo ke aye, Mak. Acu tengok aku ni, mai buruh, buruh aku gak, Mak, baru ni jaso dio buleh beti. Bunyi kato nok buleh muto pulo, Mak. Gak ni esok ni bunyi kato nok buleh ado kereto Iswala pulo. Gapo dio? Kereto Iswala. Hei, ore tok kato Iswala, malu ko ore lah. Ko aku lah, Said deki tu dio mai kulo-kulo. Ambo kuro-kuro pun tak apo be yo, sebab ambo nok selamat nyawo atau diri dio. Takut lo ni ke banyok ke ore racun-racun kan padi, nyayo lah kat dio. Pah, sapo masuk, ore mari beli. Ha, dio ore beli be yo, beli ngan vintage ke tu. Betul lah kito be yo. Cerdik Said ni. Apo yo? Sapo dio dah mari straight ni? Tahu kalu tengok gitu jale ni, dio pun mak pauh tu. Idak pauh, Mak. Oh, yelah tu. Mari dah kijo tu sungguh tu. Ungga ketek jale ketek tu. Ha, kijo gapo mari cari ambo tigo ore ni? Jadi kito mari ni nok mari royak, nok beri kijo baik, kijo molek, kijo come, kijo gaji bule. Gapo dio? Kito nok ajok pegi jadi aska. Hok ni lah Said ku nok royak ke mu. Ore mari cari di rumoh kito suruh masuk aska. Wak kosoh tu lah. Ha, jare ore cari di rumoh. Aduh, ko lagu mano, Mak? Tentulah kito minat. Ade sayo, kito, Mak, aku nok royak ke mu lepah ni ke, soho bena kito, Mak. So ko dio? Ha, ade kito buleh pakak paku. Ore pakak tabik belako lah kito. Ade sayo, wak yo masuk tentero. Ade. Pok Mak Pauh, kito nok tanyo sikik ni. Tanyo gapo dio? Buleh ko dok kito tokse mace ni? Ha, aska prebek gapo ni, kito nok hok pakak besa buleh? Buleh lah, naik pakak selalu. Ade, buleh paku selalu, buleh paku selalu. Aku nok mitok paku banyok ni. Ade sayo. Hei, Pok Mak Pauh. Ha, bilo kito nok gi lapor diri, jadi tok payoh temu dugo ko? Tok payoh temu dugo. Mugo kito kiro denge ore dale doh. Ha, sudi yo hari ni. Oh yo. Oh yo. Go dio, Mak. Mu nok naik trak hok taya berapo yo? Oh, nyo tanyo hok taya berapo. Kito naik supo hok rama-rama ore duk naik tu lah, Mak. Aduh, so, oh, naik trak esok, oh, sedak lah kito, yo. Jadi kito nok royak ore tigo ore ni. Apobilo sapa di kem dio, jange duk batoh, jange duk kato gapo. Kalu dio letok situ, situ lah, tu lah tugah dio nyo. Pah tu, dio nok letok tepak gi pere ko? Tok kiro lah, tepak mano-mano pun ikuk dio letok. Jange duk bake dio. Ade sayo, sedak lah Said Samak hari ni. Kito buleh pege bede lah Said. Aku lamo doh dukocito nok pege bede. Ambo pun buleh jugo, Abe Mak. Tentu buleh. Kito ni Said Samak, aku duk kiro sebule 10 hari doh kito duk di kem ni. Mu tugah dio di mano, Mak? Aku? Mu. Aku dapur. Oh, mu pege bede doh ko, Mak? Buke pege bede, tulung masok pake sodek. Oh, kok tu. Mu hi? Ambo tahu lah, be yo, sebule 7 hari doh duk pege nyapu ni. Maso mano pege bede ko kito ni mitok bagi ye. Aska kok mano bayo? Dok eh, mu tok pege bede sekali rabuk ko Said? Pege doh lah mulo, akak tok leh tu. Pah tu? Pah tu gak, dok pege nyapu, dok sapu hok ni. Yolah Said. Aku mulo-mulo sapa mulo gak, letok dale kebo selalu. Pagi jiruh, pagi jiruh, dok mai jiruh anok bungo. Sapa bedaun aku jiruh. Pah tu, tekoh mano Said dio nok suruh pege bede malie nyo Said? Ko dok pege bungo jiruh ni ke dio. Ko kito ni keno tipu ko pau Said, Said yo. Aku kalu keno tipu malu ko ore lah sebule lebih dok main gini. Aduh, doh kijo lah malu eh, kito buak kuak. Mu tak apo mak, aku ni gak ore tahu rato-rato sekenak pasa rayo keda kopi tu Said. Ore kato kito ni jadi aska. Rupo-ruponyo kito toke kebo Said, malunyo Said. Ho, kalu gitu esok bayo, ambo nok lari kelik bayo. Dok eh, buleh ko Said kito lari kelik? Lamonyo pakak bede parok lah dale kini kan mak aska Said. Sudoh kijo lah. Lari keno bede weh. Wah.